Assalamualaikum Mams. Sudah dengarkah berita hari ini? Berita apa yang lagi populer sekarang? Bukan tentang gosip artis-artis, bukan tentang apalah segala macam itu, tapi ini terkait tentang kesehatan. Tahu nggak penyakit terbesar kedua? Ya, penyakit terbesar kedua yang ada di dunia adalah TBC. TBC. Dan fatalnya lagi, Indonesia itu menjadi negara ketiga terbesar yang paling tinggi terserang penyakit TBC selain India dan Cina. Salah, setelah India dan Cina. Aku ralat ya, bukan selain, tapi setelah India dan Cina. Kok bisa kayak gitu Indonesia? Tinggi sekali TBC-nya. Ya mau gimana lagi? Kan biasa Indonesia kalau batuk hampir rata-rata kalau batuk pada nggak tutup mulut, nggak pikir di samping ada anak kecil, di samping juga ada masyarakat lain yang bisa tersebar oleh virus TBC. Dan TBC itu paling cepat menular. Nah, gini Mams, supaya anak-anak ini aman dari namanya TBC, aku punya nih ide untuk anak-anak tidak mudah terserang virus TBC. Yuk kita mulai gerakan ini. Kalau batuk ya, tutup mulut biar nggak nyebar. Tutup mulut biar nggak nyebar. Kita ulang lagi sekali lagi. Tutup mulut biar nggak nyebar. Gimana? Oke kan? Oke dong. Kalau anak-anak kita, adik-adik kita, ponakan kita, cucu kita, kalau batuk mereka tidak mau menutup mulut, kita tinggal buat lagu itu buat mereka. Salah, kita tinggal dengarkan lagu itu aja buat mereka. Contohnya, tutup mulut biar nggak nyebar. Tutup mulut biar nggak nyebar.